Hallo Dougie, wil een tasky vastgoedje. Hyn o hyn, hyn gysdau, he ffosgwyd, agus sio gyda. Wauw, kijk wat een show. Mas nasa. A syns nasal garida, siol yn nwbrach a snog ar y froig ysyn. Se griasich ar yn y frog sy'n. Geriesige, gachol me een nachtlosje. O griasich sy'n agad fer no je yma dian y frog. Agus fi had y dian y frog yn fa nwmia. Nas gach bala, fa griasich as y hwyl y bala. Agus fa ceip. Fi ceip brogiach gyma sy'n. Ers yna fi brog i dol ar ŵg o'r sy'n ys nhw sy'n fel cwm y tachgyd yn ein. Nac y tarag yn big as y fel tachgyd yn. Agus och fi gach rachtir fi had y car yn y brog yn ach hyn. Agus och a fi had ganyan ys fi had ach car. Sy'n oedd ceip brog. A beth ys mwyach ag yn ys fel y bwr o'ch a brog sy'n y diana. Sy'n eich o snasol. Kun je horen van show? Unie vooraan, maar daar is het plein ras. Dus zo'n is het woordje geworden nu. En misschien je het stokken je gekeken volaf. Ga je veel stokken, dan ga je nu in de brood als het woordje. En misschien kun je hier kijken volaf komen de scoot op willen. Dus dit is echt terug gaan. Hoe zag je die een nieuwe Jacobs kun je? Kijk. Aha. Een paar schijnen hindelen en schenken maar inderdaad ook zo'n vuurketjes in Lexi. Vuurketjes, dat ik kan als schenken. Hou kerstgerieden. Wel, een beetje kjal dat ik een vuurketjes in, dus een heel wat hacket hè. Dan wie een krachtje en wie had kunnen veel met vuurketjes in als een goallijn, hoe ze krimis kijk, als een wanna. Wie goal haast zoals dan hè? En de krutsen doen, en na commissaриeren, ook en de krutsen doen lijn haast. En wie had voor de vee mag, maar was sauer om ons vloegen, dus maar de boeren gaan de woonje, de hermachen. Wie had de loske goal kolder ze woonje. Ach, heel als we met de drie mee doen, dus een heel wat dat we door hier hen ze goallijn als een vacher. En dus we kunnen veel meer goal als een hinne als kerstig. En dus we had ja nu moeten naar kroei ik. Kijk er niet meer kwijt toch de show. Ja, is ook maar anders zeg. En mijn kruisen kunnen een gas hadden waar. Ja, zien. Ach, zal het niet voor als zien. En misschien moet je krijgen voor kleidstil aan ik in jassen. En bij hulp is hij moorddag. Oh, dat was je. Doe je dat het is wel? Ik gromo hi henne met hoor. Wit haast torskoa met maheid en ju. Die. Maar wat denk je in het tas naar kiezen show? Ja, het is zelden moffel als je het ziet en met al gehoopt als zo is. Dat zeg ik je in het drie kan beginnen. Hallo. Als je hier netjes in. En de hoorde tuin joh. Dat is handig dat als de slikken van als een naai boer nou aan gemarsten maar raken ja. Maar dat is niet show. Al kerst net de soorten slikken juist is naai. Dat is oerig in een hul Gute sinne vi kan hoka. Dat ga niet had er in leer en nu sinne vi kan hoka. Ja, röntgen project se skola. Agus hoe staat de nachher
sé project másin. At go má cútarmach san na nuisce at mar san na nuisce glána as ná. A cínam na bha mi bec hí íana ar na tí gona ná, na chúla samra sé ceartar in rúna, agus bhí a deanna beála na bhí tógáil na slígan agus crúneach na parents íana ar. Agus a cínam mar a cáil na bheith mách ó gur an híana ar na bheith sinne sin go bailach a nuair a cinn níara san bhí súla an ní seachcin de hiirimeacha san na níara hiirimeacha. Agus bheit fiús sénachcail ein bheith sénachcail a cáil a fis ag an níana ar cunna dhéana sé hain. A bhfuil mór an irácail sa ai? Óá, na mi talaiteach go bhéh bí mi úr na gáil súl a gaim tíireach tíú bána thula ginge. Go háir sin a go réanaach agus hí go na méiltíúáin háast a sé má sin? Ja, sé. An mór an ainig na fé áhapa leis na slícan sin. sé slícan matí a bhachgára. Slícan matí. Nílas a cosán? Chhlaachú sénach gan chin dugi dí bhana ríist? Ó bhá. Ó bheith ceantir í íana ar nóí bheith tógáil na slícan. Sénach go a fis ag an níana ar cúna dhéana sé hain. Bheith sinna cíolach go rá na híana ar na bhaid tin gan na bhela. Mar a strích go bheith seachcain de hiirimeachchain. Bat má ar an híide i léa a físach go bheith a dhéanú úna bhór de hiirimeach agus sin agad mar bheith a féin gan na slígan na bheith nuiscí ísio a féin na slígan na snáin. Sin go maintach? Go mí orstanach a nuamhes chéan na sénach go sin ar chaú go brach. Leis a thula ginealach a ha fáláh a nuamhes chéan na sénach go a fáláh cálarú. A sin nistí deanna be an áir gan crúneacha. nó ní herácailú. Sin inatach míor na chéanatarin a sin bhuiigh an ará. An cúis sin a leise? Siúd. Sin acah trí rutain fan taid tasci dugi, hí sin sibh a nachrach le rutain anasach eile.